Hello guys, I am Hunchai Konyak and welcome back to my YouTube channel. Bishi din moi video na bonai na thakise, kile moi la kam thaka para. So aji to ekta bridge, lamba bridge ekta apni khan opor te dekhabole ase. Etu tu kut jaga la ase koile, Naginimora te ase. To etu tu Konyak aro Phom, etu major laga, Phom aro Konyak major laga etu bridge ekta ase, bishi lamba ase. Etu par hoi kene Phom side te ase. Moi etia Phom para etia jaise koile Konyak jaga Naginimora bosti pongjibole ase. Etu para etu lamba bridge dikhabole ase. So cameraman, aibi. Ucha karke dikha. Etu ase ekdam lamba bridge ekta te pongji ase. So yate ami khan irabo paribo. Ekdam lamba ase. Sabi. Ekdam jawa ase. So etu bridge tu koile loha para bona bridge ase. Aro yate sabi, olop ami khan theng te bera, theng para bera time te olop khel kuri na bera te olop sinda sinda ase hoile bi, mane etia tak to gari tak, gari sob berabole pari ase de. So, dekhabi, pani tu ephale side para ahi ase. Pani tu ephale para ahi ase, aro etu upor side, aro etu niche side, eneka pani ena jai ase. So, apni khan ke etu jaga sob dekhai dibo. Aro sabi, etu pani eneka ase. Aro ekdam beautiful jaga ekta ase. Etu bridge laga niche te pathor khan bi ekdam bhal bhal pathor ase sabi. Moi ami khan ke zoom kurina dekhai ase. See. Wow, wow, wow. Utu side tu Naginimora ase. Etia Phom side para etia Konyak area te, Konyak jaga te ami khan pongji ase. Chalo, chalo, utu jaga te bi manu ase. Sabi, sabi. Chalo. So, etia moijun, baba moijun, etia kiba jaga te, Konyak jaga te ami khan ghurai ase. Phom area para, Phom side para ami khan Konyak jaga te etia ghurai ase de. Sabi, bridge tu ena ase de. Apni khan khel kurina birabo lage. Ekdam eneka ase. Koi bi lage, hoile bi gari tak bi birai ase de. See, aiya, aiya, beautiful. Aru etu wire nisna dikhi ase na, etu para hi etu bridge tu koile etu para hi thuri ase opor te. Utu jaga tak sabi. Etu jaga para. Etu alag niche te etu bridge ekdam lamba bridge ase hoile bi niche te eko post khan nai de yate. Post khan nai de. Sabi. Niche te post nai de hoile bi etu opor te etu wire nisna etu para hi thuri na birai ase. So, ekdam lamba ase. Etia tak bi etu bridge khotom hua nai sabi. Sabi, sabi, guys. Sabi de, apni khan etu ke bera time te olop taya para berabo lage. See, see. Koi bi lagi ase de. Chalo, chalo. Sob manu sai lobi. Yes. Wow, wow, wow. Long bridge between Phom and Konyak. See. Wow, wow. Aiya, iman lamba, iman lamba. Chalo, chalo. Sabi. Tu view sabi, guys. Pani tu. Ami khan bi, apni khan bi ahi kena Naginimora te pongjise koile, etu bridge te ami khan bi pongjibo paribo. Sabi, picnic khabo, picnic te yate enjoy kura bi bishi bhal hobo de, guys. Etu pathor khan jabi de, bishi bhal bhal ase. Chalo. Sabi, etia hi ami khan, etia hi pongji ase, iman lamba ase. Iman lamba ase de. Chalo, chalo. Koi bi lagi ase. Chalo, bhoi lagi ase koise. Moi to ekdam bhoi ase, moi to niche. Okay. Niche kini aise. Okay, etu moi to ekdam bhoi ase. Etu dikon to, etu bridge, etu lamba ase, aro bishi uja ase koi kini bhoi pra tai to ja nai. Hoi, aro dujon to bhoi hole bi sabo koi kini ekdam jubu justi jai kini eneka ghurai kini etia pongji ase. Chalo, chalo. Etia koa nisna, baba ekta tu etu bridge tu bhoi khai na, moi khan tinjun ja ase, tai ja nai sabi, ekdum lamba ase. Guys, bishi khushi paise, apni khan moi la video te sai na enjoy kuri ase, bhabna kuri ase. So, aji la video iman te end kuri ase. So, kali wasong notun video upload kuribo, etu pra like, share, subscribe kuri na rakhibi koina viewers khan ke etu request kuri ase. Bye.